сандал састан салганан сандар сырдык түннердек жекти кере саман сайын тиен келе доготтор. Оны кытары сақалы тыллақ, сақалы тыннақ, сақа телевидение тігір терген бери бағаяңыттен үлетін сағалата. Бүйінге фиры мин София Наумова ытабын. Билигин кенники кемге Джон Тергенигар арас көтері сүйрері иттер болла. Онуға кемере перепиолка, куруса, онуғар қас ителлер. Онтан бұға сырды бігі инді ұтқаны көрі қарайы, әлбеті, ұлатынары тұхынан кепсет еқпет. Бүгін ұлжыты кәлім Вера Петровна Душкевичка. Үте күйінден Вера Петровна. Вера Петровна, я бу индоуткалары буйлгаттан улатыннаран онна тутанерер. Он ухаже индоутка көрүнгө элбекти. Антан бу эйека кайстывар ханды көрүнгөр баллары. Атын осынын буйлгаттан я болады. Бияка бу манна эки тыынча 15 лактан индоуткалар баллар. Онна кинилери бу эрде Москва кораттан албыттыра. Онутун хылынайы манна индоуткалары көрөллөр карайаллар. Аха. Онутун мин бәйім бұйыл бұ ханға бұ офсайынан манна қағайстыға кейден тұрабын. Инегінен меңға барта ханға барта әтергеділі туғары барта сырдық бағайы. Онытын маны бұ инді ұтқалар туғынан кәпсе атақпына болағана бұ үрбе ағыз отут күн маннық инкубаторға тұралар. Инкубаторға келдер әрбітер болағана бұйы құтонға тұтабыт офсайынан. Оны همه تقویتی که نیتن با قرندانان اول دون قاز کنن، اول بپوتن خوریه بودن نه با تو که این کوباتر گوگان که به هبید. آنتون با هر بعض آتود کن بالام بران نرده تقلر آنو جمعی خب بیل باست که منک اترگدل چپوس کلر بود پاسخه کن. Аха, пасқа түйінігер орымы жүкуін екі жасқа арай үлебер оларабын. Бұл инкубатор бейіға бәбіт кабинет пітігер тұрар. Оны түгіғар қыралан ұлы күтан береған, оны бәді температураты неген тұтар. Олақан көрігіні қарайыны олақ тұқта баққын. Ирдебет, аха. Оны жауыл үші бәдік олар доқпына арай туғары чүбігірір, түчүбігірір. Қайда қанына туық бачы түйін қая көтер келді демін. Онтын же өйден көрбітім арай бұ инкубаторы мегерді, ебесін чекай чүппусқа таққан әрі бет. Оны бұланы бәйтін аңарғарылы таққа бұд, оны же олық үксатым ағай, үксамын жомар зуынуын туғына бұн қайда қана бұн жедемін. Онтын бұланы бірақсаттыр әтергеділі айылға бер бетінің үші бәдік бәлері таққалдыр әйті, онына түйіні бұға бәлерін үйте ұғақтарынан, таққабыт сымыттарын ұғағын ағанлар, олының түйін бұле олар олар, онына қаған кені бұ үнчіқай түйте күру ордылы бұ инкубатор егер олар ор. Кенені тағар бап бұд. Бітір қас چند بومانه، خوب بومانه بو بو اری کرده کوتنه، دکتر چکور کور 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 بیته بیته بیته، واسکیده واسکیده، آها، بومانه کب پای تولیخ پولالر، ود، آنتن جه اول دکتر پس ختن هوا هغلان بگردک کنای بیدی اکیلی بولن آنها بولن آنها، اکنی تقریبا بول دلبو هنگاره. هم دلبی چوبگرور، آنو ول چوبگران اتن همتر نمی کوتر. آها، امی تخصن کیرم برالر. تخصن کیرم برالر. این یه گنا بیه که بو سرازو بو یش کنستاتا بو بیس هرازو تکبوت تره. خلاص برا. پس که بیل امی من نگه کنیگر بول بوده جی، آتشانه بو این دوخت کلار سیر به بیست کنیگر بول لختره جی. آنی بلیگین کنیگر پکا کرالر، آنو بو کربوتترن کنیگر توهنه نمکیلیت کلاخ پد، اول آنو بولانه سلاس ایتی بولرگن لامپا نکالی ونی جنب بردی، اول آنو قلبان بیه بید، آنو تن اول قلبان بیسته پد نه اول خلاص ک نارتورالر. کنده کرچیلر بیگی آغاز سفر گلیت، آنان این دوخت کلاری ایتی قتیم بگرر بول لخت نه بیگی با صاف نیمر بیتیگر سروی ونن тұғынгенің ұрабыд. Вера Петровна, ұнтан жәбу, жыңдіяқ түйлері қағыз күнлеріттен үйінен керім баралары? Атын ұпсайынан кенелер ұй күрдік болан баран, оту түйін күнттен ұжы тағажы таққықты ақтыр. Атақ білген олақ ол инкубатор егер олысы олар олылыр. Аха, тойыз инкубатор кәнеттен өсі бір маннық инкубатор күрдік келеткіл ақпытты. Оныттың ағылықтыра да. Ағылықтыра бұлланы дәме интерегіне жікті бі
курса ухагат были бухарам баран, ол курса ухаган силлер. Курса ухаган силлер, онна бастыгы күннерігер ол курса ухага, онна пшино. Пшинону лак ыбылы илдиритчи бухарам баран ол курса ухаган кыттабык куян. Онны нехай чөйдік силлер. Онна олак курутун кенлерге улак пулықтырынады. Ага, уну үші бәдік ойманнар бәлері мет ұқтулар, бәлерге өренелер. Онтон бу арый улаппыттарын кәнне бу аспыт 200 күн болды. Бу тух именно специально тух бар. Комбикорм бар бит. Тухка же көтөргөрген. Ол аны комбикорманы кратыга бен бере бит. Ага. Онто билген 40 градус ласка туралары упсенен бу гымыттан таксыптарын кәнттен температуралары кайда болуктагы. Ото гымыттан таксыптарын кәнттен температуралары упсенен хүрбе. Мне хуже градусом аллерат у него так. А то комнатная еще температура, он еще доктор охтахтер. Он там был инкубатор, как раз кун турдулар дети. Хуже раз кун турдулар. Ага, хуже раз а тут кун. Тебе бери кекун кайу турдулар, он только эти ничего. Он были улларта не им бирячилер ди. Сутер месяцин он нук на то, чтобы инкубатор. Олох бун инкубатор голох туда она манек ты папут, олох гмуте олан уран кебит, оно кини бетер гиягай, буту гакагер улах. Онна аргыягай бу бәте маннык тух качайдынан маннык тухтур равномерна бәте ғымыттарын қамсытан берер. Кені маннык туранера бұрды кыратык әргейер. Бәте чо қамсы тұрар болған? Бәте қамсы тұрар, аха. Ол хен бе банна әтергәділі төбөбіп түрі төрдіп жыбат. Манна ол ғымыт, ол ғылавны білі қағыс жығылағал бұп бұтын хүрген барамыд манна уран бәбіт. Онна ол уран бәбен барамыд білі қаппақтан кебі бәбіт. Кәрдерек қарап? Бұл қаталдар, аға. Сымыттара курсы ғымытына ағар ары ұлғаттар әбітті? Бөден болар. Әуін тонде бұл ағатар бұтығар, қас жас болу болу ағатағаны бұл күраларығар, ембір күрағы құрдық болықтар әді, көріңе қарайыны ірділері болу. Ембір күрағы құрдықтар, кенелер болығана тұқ ғасырды ағата бұт, отын астарын беребіп болады, оны көмнек кете ағылларды. Оны түн білі түхі хебеттерін көріған ембір. Түхі себеттерін көрін, тұқтан оны уларын хатыр-хатыр улары табыт. Уларын білі сөйтегі білі ұғы қыла болақтыра де. Оны келенлер дөлбөхі төлілілер, дөлбі кеттетен кәхәлілер еген. Оны тұқы көтер-көтер қыл-қыл күрдік үлші байдық тұқтылар. Ариян көрдері қыра. Онтан бұл түхітін онына атырын қайда Кені болағана тұғыта бәні қараған анығар күл үчебай, күрігібай қаймылақ болар. Онтан тұғыта болағана тұғы дұбырыстой білі. Әме көтер-көтер күрдік, білі көген онына тұғы дебі күрдік да, көген білі тұғыта бұрыстой атығыра күрігібай дебі күрдік да. Онтан ұлаққан күстар бұд білген бары инна көлгі ұстағы жалылар. Аха, оны барамын көріп бөсеп. Аха, онтан же бұл қағыз күндеріктен енді ұтқа сіппіт қоппыт болар. Сіппіт қоппыт де қағы бұл қағыз күндеріктен. Мен ғана бар отыт түрдің қондықтан. Аха. Отчығына кенлер әрі маңық ұжы бәбәлерін тұқты. Ажас қыратығар маңық қыра бағайы болар, жоқ пускаттан таққа бұды, ото ғымыттан таққа бұды. Ол ғынан баратын бұ маңық ұлаққан бағай ғымыт, Этон курса му таа нареди улакан болади, оно мене такан кел биде кадер, мене улакан, оно били тујте курдагана мене улатан хаб курдук болар, хе, оно болан улак, тип тугоди мене мечи курдук болар, чиј бай, оно бу опачо хемуте ики гемут хаб курдук чарас мирдак болар, антам бу билигин хурдан ари улаттлар колабра, аха, оно си бир тух пар били, ерде такабут тары онна қойыт таққабыттары бірге тұппаққын. Кенлер боланы білі, әме әтергәділі обшестваға барын күрдік атақастықтарын хөп. Оның боланы білі арартығын. Білі бір кәмге таққабыттары бараларын бірге, онтан ажас қыралары әме тұғынан тұтағын. Тұғынан хөп. Бұл бігі көрәтшілер бі тейталар, инкубатор сығына тақас болары, онна маннық инкубаторы қантанлық көйуі дейлер. Бігі бұл инкубаторы әтерім күрдік бігі 2015 сыл танала тутабыт да оны болана отчыларга тутханата туга те на туга хоқ
ирқана хоқ, да? 5-6 курдугетен тун билген ханада төһә болбутун билбеппин. А так буланы бу интернеттен тухта хурттаран ол бупроно. Интернетге булактана бу тугун көрөн колабра ылыктарын хеп. Ага. Хеп маркетта. Ага, бу кырачан индуткалар бүттө аңараллары. Бу ин тухтан тей кустан онна инда тохтан колбахан таксып боллуктар эжи индюктан бу офсенен тох ты манык эти болот же манык көтөрдөрө боллага же же көтөрдөрүн бир көрүнгө эп аны биене бу атын көрүнгөн баалар бу ары караңата ме атын ити хырдыга ме атын аны кинилер боллагына ажас аймандактарына хаңараллар эп Айман мат боллактарына кинлер бу билген колабора гос койдулар, нахачу дихаталлар ди, бебелери ары тоңмуттар ол эти бүк туттулар колабора. Келер мен мелекте. Бу манны чечече гос койду. Гос койду. Ага, гос койду. Кырыгы байбай ага, кып кырачан ага. Кейлитин яг манны билеллер да. Билеллер ага, кейлитин билеллер. Оно усына манны же же ди курдук маны нахаджикей биле этергедли айга кыла курдук болбата аны уже кихи элитин белеллер буллади аны маны аргы ягай оскойда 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 че битти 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 че кинди бит кинди бит аны бебелери сүтерселлер аны аха аны колабора бири улан кашта кана бири бүтерер деби курдугуна айман нактарына же маны кууга олок токкус сагаты бөгөтө болар аха аны бу килекке битигер тиен келлек битине бир килеткеге төхөл көтөрү тутук коюп ий. Атын офсайнан хим бир бетин пространствотун көрөк канады. Наалык өгүтчү хим эмес бек болланды. Онутан бие кабы билген бир тухте кабы төрдөн дааны отуттак манык ол инкубационна клеткага бу 5 болонолор олдур. Онна улаккан манык тухкарыда тухтактар улактар. Оно то на манек тока и хеке ол тохтаран кайнибит. Оно манек бу колабра бу билигин бие хека кордору аребит бу клетка турор дубур. А так полана турар клеткалара арей атын. Тюгага арей ахагас болар. Били иктер хактара уларын токпоттара били икилер сухой хагостук турак тактар. Барта алра тюхер оно манек ламмут тун алра тютун ламмут растыбыт. Оно тун алок били тух ацинкованна лис. Оно кини тимир тургени хылярди. Олин слахан улаханык түргенник атарбат олин булана ол ацинкованна листен оңголубут клеткага биле лампа накаливания хеп биле булыргы лампа ол бәте маны хылаха берер ата улатыктырга ла очогына хим бир сласка туруктактар болла жана кайсы күндөрдөн бу көңүлгө ыйтап тетибити түрдүн отут конукча отут түрдүн конугуна Ага. Анын аргы ягай. Наа улан уланыдан кесип бит. Ага. Аты бен дааны мен бу бастыгын доктор боламын атын көрөн хем булда же кайдак ток боларын. Ол хин бебер дааны этерге дил олокка ке арас опытылар болда же. Аны меха колобра бу быйыл ити ол этерге дил кабинети мигер чөп пускала такаһындара колобра бастык. Түген колобра да. Ол хин интерене багай же кайдар мандык туугара улаатан же бухайдан таксара имбир эякка туугара саңанагалар боллага же конечно нук бага боллага же ки манык этерге дил айылга бербит олого боллага же аха олокда бу этерге дил кыпкыра кылтан агалан этер оннутун кияка бу жиңняк чууда жакка хатты кайтак манык болан таккан хөбү же кийтип өтөр баппат колобра Вера Петровна бу инкубатордон таксыбыт көтөрдөр сымыт баттылар до сымыт баттылар ха отун эдебин же биене була бу 2015 жылдан баалар манна аха онотун кинилер токтора 15 жылдан онотун биле бастыгы келбиттер биле кир жагастар жакка хөп антан булана билген булана бу аргы ягай токтор булади бебелерин биле улар тахаллар бекинлери ул сири ден улатандар баппы биле булана ток ден бу дачы көллек бит аны ти көлге жан келлен көрдүн демит олонук улатандар абыт онотун
кыгынын кайдак тутарар диен бихека буланда опсынан тыйыс байдойду ди оно маннык инде утканы тиге кайдак тутун сөбү диен мен колабыра бэм даганы хатан токуй дават этим маннык кыгын опсынан бу кустар кубалары бихека маннык атын көтөрдүр эме баалар кайдак тутарыны начу кодон нагай бит начу кодон нагай бит оно котонго үчү байдык оно оно биле основной ахлыктары буллана именно бу специальный тух комбикорма бар бит ага ол комбикорманан маннык ахатабыт оно постоянно улах полуктарынан да улин котон нагай бит оно котон мут ортотугар буллана эти ванна бар бит маннык ну кра маннык тухтах бортиктах олонук бортиктах маннык ваннылах бит олон тугар постоянно улах турат кылып ана ол утун уларда бит ана ол чик итик хыңгытын кепсетип кылып да утун уларда бит оннотон биле тугун сылахын постоянно көрөбүт оннотон потому что все таки биги тыйыс дойду тугар ваннык тугу тутар бэте тугунан жей боллаган инде утканы чогуна потом бото бэте уже отопление лак жей чей курту ага отчоны инде утканы ким бар тутар көрөр караер онда элбетер кыхтак боллага жи көрүйтө карайыта ары борстой курду кепсиятин жи борстой главное ол кыжык кыгынгытын же торатык канада итик биги кыгынгыт ухун байы тыйыс байы оно ди олак постоянно температура жей жей курдук болонунан да кананда үрбет кананда сквозняк суук онотон ол уутун постоянно көрөкка карайык кананда онукканаотон хин кыскыстыйбыт эп күндү көрөчүлөр бихиги ага сефир күлөлийбит онун инде уткалары эхиги тутуоккутун көрөйкутун карайыктын баарар боллакытына бүгүнү бээрибитигер кыттыгын кеңиңрабыт Вера Петровна онтон же бу көтөр атак көтөр жи син бир кынаттак кини көңүлгө эмие көтүөн баарар онуха инде утканы же бу кынатын ки кахан кырыен себи опсенин кынатын кырыер наада дуу эбетер суукту тун тухтей бу инде утка опсенин бэте тух жи кыла эту жи көтөрө бэте уже онну жи көтөрүн көрүңө эмне гынан кини маннык туга кынатын иген буспаппыт тууда каябаппыт а так буланан бихека манна көлбүтүгер туктар келечилер жиге көтөрдөр ага онун ол курду колобура көгөннөкпүт ага ону багаяк конуктагыта көгөнмүт атыырын биле тукка эми бу хатаары улассыбыттара келендер тутан жабарбыттара вот онтон ол көгөн ол колобура айылга көтөрдөрүн маннык алок тутан турар дээн эми тухогус кынан барм или кынатын маннык кыратык харбыян баран биле көлге ыйтабыт ага онтон хас кайдак тахарабыт эден да оно маннык именно тух маннык чыгыла ден хок биле батчаларга каянда такыктактыр дем болбадак эп биле айылга кайдак төхө сылаахыттан онотон көлге уу тагыста дуу хоокту опсенен ол көлге уу таккыбытын кенне бирде ыйталыйбыт ага эрде маннык ыппаппыт ону биле кимдер уже улаах эрге биле туктанар устаннар уже туктуктарынан да олхин тух буллага ди үйрениктерин үйрениктеринада ага ага манна оолол хыжаллар жи ага көл кытыдыгар хыжаллар ага тыгылаага тыыр быгылак ди тыгылаага тыыр ага эти тыгылаага тыыр хыжаллар онтон колобур курсаларга маннык жи бир бөтүк курсаларга ага курсаларга тук болор жи он курсага бир бөтүк бар болор жи онтон инде уткага кайдагай кинилер баралар баралар жакып ага оно бияка тун эми маннык улакан элбак болботок ол гынан баран бу маннык тыы онуна атыыр ага отун тук айылга биле тугунан тук ону курса курдук элбак маннык туппаппыт курдук ага тууга бустан келилер же оробуна бухер ага бу оромочу бустан эхер билген ол ону киһи сииригер анан маны иитиэн хеп боллага жыбатта колобур эт кынарга ага жоннор бу жигинен инде утканы буллагана хогуру дойдуга именно диетический эттиннер онун туктаанар биле туталлар а так буллана бихи бу сиирге дээн болбатак этерге дылы бу көлбүтүгер
тухтамат кайбут. Манатом бияка көлбүтүгөр кубалахпут таны булкагаттар баллар, кастар баллар. Онотун жан келен көрөр, хыннанар, онотун этергедилтин нахты көрөр буллан, жакты на көрөр курдук булбатак. Онун бияка албек пай манык оглак яллар келенлер. Бихикиян окорон үйрөр холобра. Аны көрөндөр нахшүдүк биле тухтулдар. Интерьер гиллер. Я вон тон джебу индоутка, тюхесы мы тебе рери, колобр тюхесы мы тыри. А то не ти колобра, кини была на би май. То колон тут артан хамут ламбар бапут. Ага, хамут ламбар бапут. Он тон неделяга биде ките агент чамут лават. Ага, он той бутон эти инкубатор кура буна. Хорога таккар, хорога таккабат. Буна хорогана пустой болар. Ондыкеми болар. Аллах хамут табат, хамута барта буча пуска булан таккар ден болбатах. Ага. Оно булана пустой булана биле охага биле ари биле хайды та хок болар бала, то хайдак то. Ориенте ажас бут сымык киттен бараттан ча пуска таккар ден болбатах. Оно бу эме специалне манык хамут көрөр прибор тахпут, ол приборунан маны көрдөккө ишеп баадык биле туктак болор. Хымыты биле отунан көндөй көрөгөн. Онун көрдөккүнө биле сырдык, онун караңа паласа бар болор. Ол паласа быгынан көрдөккө буланын тук тымыр курдук ахар. Олата бар ден. Онтон онун тымыра ук булана, олата уже пустой. Негенен тук биле хымыттарын барда таккалаттар. Сен отчогона 10 сымыттан колобур касымыттык сен төбөй. 10 сымыттан те 2 точно таккан хебе ха. 200 уже точно таккан. Агыяга битти. Сен ага бу беги көрөчүлөр бик кытты халлар. Деревняга от барар ахай дебиттер ол түгөнөр инкубатор кайда кара якка хебиден. Интернетке бапро берилер. Атын кини бул биз инкубатор бу болгана эти постоянный токка ден хеп. А так болгана атын биле пинаманы туунан пинаплас биле токтак инкубатордор бар болалар хеп. Олону инкубатордор биле хластарын туталлар аны от барар бут биле материал лучше кине ахмы канада аны лок маны тутан турун надо деп хлахын тутун надо. Ага эбетөрөсү эби туна нере бүрүгөн деп мен хакла бара деревняга эжим курсалар таарар инкубаторунан. Ага аны кини ол инкубатору биле бебедирин көрөр этим боллага же аны атак бем кыттыспатагам хеп ол гана баран ол бебедиригер булларына же от барданы же кыжык эден болатчы. Аны же анан манан сабан токтан каян онотун барытын от билген отун наа сутканан барбат боллага же. Ага аяк час баран аяк час баран же бу ага биге сибир көрөтчү сурер Вера Петровнаны олус сөгөн олоробун дебиттер же көтөрүн ийтен тоо ийтен тоганарга көгөлүү турарын олус сыналаак онна солталаак ден сурейбиттер бем дааны соя бундык тока эйге келбиптер Вера Петровнан тон же бу эң кетен көрөргүнен бу индуткабыт майгыта эгилите кайдак болор эбити. А кини тук пагайым. Биле жик көтөрө боллади. Олен боллана кие касыгыма. Онна тук наа куттамат кеттен. Оннатын тук болар тук деп койбой. Сымнагас. Ага. Атыме хана бар канык багарар кыл, канык багарар тук биле кеттен биле кие кайда сыгынарыттан. Эн мен нык агрессивна хогос или дуран ко хана страняла кулакна лучше чугама, да? Эветер биле дугата тугара ком хана лакты комалты лакты буллакна. Кыллар анын хашылык чустуйдулар аны билеллер. Ол эн биле кинлери кытта биле алты харга агастык оннуттан барынан деп курдук да. Ол эн айылка колору булладжи, ол эн айылкалы алтана. Ону каз ары кытана хогос мегилакчы, отчоны эн гауткабыт ары хымнагас тетинге. Хамнаса. Себеп онтон колобур кихи тиергенигер маннык индоуткалары тутарыгар колобур эсе самый главное тухнада диханатын Вера Петровна. Мен ханабар арай көрбүт ок болду. Мен ханабар токка барытыгар кихи багатанада. Ага. Онотун хамай туга кихи бетин
бу инде уткену то кадин тута бундин ол сыла соругада ол сылыттан кини тохтан колабра кини эт аскыны пумбагара бундин тутар боллаганаттон бурустойдук баннага даганы йитер болла колабра да оно ин тургенник улаталлар антон этергадлы буманнык бен туга тергенин аттыгар у барыгин боллаганаттон тохтугун боллажи уже бәтін олда итебін итебін ден көрдік қолабыра. Кей ғылыттан болар. Ага. Әмінтен жабу инді ұтқалар бұд қас үйдірттен баттан керен бараллар. Атын ол бүйенлері боллағана әтебін де күлін тұтарттан ғымытылып бұд бұд. Күлін тұтарттан феврал үйттен. Олыңу күлін тұтар үйттарттан. Ага. Атын тей тақсы бұд инді ұтқалар бұд қан сымыт беріқтіреден әрін ханы үгіті. Эхир бидде була. Улат тақтарына, сит тақтарына. Кинлер эмей кихи көрдік подростковай дақтар еген. Оғы-оғы көрдік білген алоқ кералар болады, оғылар болады. Оны уже эхилгеттен, уже тоқтанар деп көрдік. Оныттын бұйыл бейіқан, отын бұйыл дем болады. Осына маңы көтердір балылара кихи бана хасырда таққар маңна. Хасырды таққан оны де кусқас, көтер саңата, да? Онытын бұйыл үйті құптылар бұд нәл бәқтір. Оны де араска дейдіккенен туғаре ұя тұтты бұдтар бұғылақ. Онытын білген жоннар дөйден көрілдері болу қолабыра. Әтінен құптынға әлбән бұл тұқтылар оны ұялақтар бұғылақ темін көрібін қолабыра. Әуінтен жабу көлгі әджір беремелергер инді ұтқалары түгінен емті әбейі атағыт ту, әбетер манна от массенер ғыджаларды. Келер бұ манна көлгі офсайнан отынан мағанан, оныттан білген әті қалламы цылыдағына рәсқа ден білі туғы көлі үрдінен тілейер білі үйнәйі бар. Ол үйнер, ол үйнәғана жекенелерге бұ құбалар бұтыға, аркустар бұтыға жәжіңнәк ағылық боларлар. Оны ол рәсқа қолабыра бейеқа аквариум бұтығар әме бар, оны ол аквариумтан күғын. Бұлы тұмныға аквариумтан ол рәсқаны ламыт қолабыра әбей ағылық құрдық беребіт күйік от болар болады. Ол оның рәсқа қанық барыр көлге бар. Бұл бейге әсе бір күрәтші біт күттіғар күйін қайдақ тағар жастан жияға келдер әлдері ден айталар. Отын бұрыс тойдық тұтан келдер әбет. Тұтан келдер әбет. Онытын білі тұққа ағыр біремелерін білерлер. Олығын білі ағатар кейілерін әме білерлер. Енегінен білі түгі ағатақтарына тұқ сетка күрдік, мұнық сочок білі ұрық білі оғар таққа білі бабашқа тұтар сочок бар болатшы бәтті. Оның күрдік күнан баран арай бөғі хоғыс. Ол оның сочокынан мұнық тұтауы дар ғияғай. Оны білі күнаттарын мұнық тұтуық қанадады. Күнатын күбудалықтан тұтаған мұнық тұқыттан. Отшығына кенелер көппеттер мұны харанна баттар. Оны атағаттан төбетіттен тұппаққын. Полоджа арай тымны түстегіне? Отын тымны түстегі дәр азу келдері біт. Бұтамы тоға жетерген бұ сөйтекі тымны ден тымны. Бұл тымны бұт наға тұйы соңна меске келер. Енеңінен уже қақдарыйда дағаны бастықы қағын түйен еніне. Уже біле погоданы көрен. Оны мұс уже үрдігер біле көлге мұс тағыстағына ота уже ол қойуд уже. Кенелер уже тымныялар оны қолабыра. А так була на іти кубалар, когоннер, мус були тугарлығы жалар хүрдан. Оно тон джиелері була на... А тон обсайна нердекілдері біт. Учердекі біттер ордукурдук. Гімбір қолабыр тымныттан, ары сыластан сыласқа керелдер ордук болуыжи. Олығын уже оның әрдеттен білемнен әбіт. Аны күхін ол ұлаққан қағын түхін еніне. Уже келдері біт жияға. Сеп, Вера Петровна, онына кілгістік жабу инді ұтқаны итен бағалақ жоңы тоқ сүйбені берен әтей. Көп кілгістік? Атын сүйбені қайды тұр. Атын бастытан тұран бәғіт бағағыт нады. Оныттын итек пітеті ден, оныттын хамай өсі көріпті ден бұ бияға тоқтан ұттан күстін. Да, уттар бу улаққан бияқа тоқтар дияқ көрбек. Тұтан бияқтар үшеп. Үт тұтан үшеп, онына біле улаққан тоқтар кәләтшілер.
элиелер. Ага. Он олиген элиекелене великра костарыген тахар баккан тахаджа. Он барта манны күрөлө кахала үчү бадык оңорон. Аны багыт сыл соруктурулардын акына итилдер буллага ди. Ага, онуттун ол сүбөм деген туга тугу багар быккытын хана быккытын улан оңорон эхин. Тугу багар быккытын хана быккытын ылсан эхин. Очоона табылды дуу, табылды мо дуу деген манны токкуйду алар баккагыт улан оңор бутунан бары кана деп ити. Ага. Онтон онук токту табылды, табылды мо деп таккан ар бакта таккатын токту табылды апа. Сеп, ага. Начи, ага. Мактал Вера Петровна, ол чөй сүбөнү бердиң бүгүн. Ага, же бу индаутканы ким багар көрөн караян итен онна же бу кайстыбатын албетен себебейт. Ага, бу ахылкы дагыны туттук кайып боллага же. Анын күндү көрөчүлөр эгей тергенгитигер индаутканы иттекетен багарар боллакытына толкуйдаңыт. Бәйәгіт бағағытынан бұ көтері тұтық құтын сеп. Манан терген бері бүгінгі эфирін түміктір. Сарсын-сарсырда 11 жастан көрсек бүт.